Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa wassa faqihun min zuhadil fuqaha, dan berwasiat seorang yang faqih, yang paham tentang agama, ya orang alim lah, berwasiat seorang yang alim, seorang tuan guru, min zuhadil fuqaha, daripada orang-orang yang zuhud dari kalangan tuan guru itu. Maka si tuan guru artinya zuhud tak pulang. Jadi artinya nasihat sidin itu dosa bujur-bujur keluar dari hati, bukan karena ada kepentingan dunia. Ya, ada juga orang memberi nasihat karena dapat amplop, karena dapat duit. Kalau memberi nasihat ada ini orangnya zuhud dalam memberi nasihat tuh kada ada mengharap apa-apa. Dalam memberikan wasiat itu kada mengharap dunia. Orangnya alim pulang, zuhud pulang. Apa wasiat sidin? Talibal ilmi. Sidin berwasiat. Jadi talibal ilmi bisa juga artinya wahai penuntut ilmu. Bisa juga talibal ilmi ini jadi maf'ul bih daripada wassa. Berwasiat seorang yang alim daripada orang-orang yang zuhud daripada fuqaha, talibal ilmi akan penuntut ilmu. Kalau hendak diulah jadi maf'ul bisa talibal ilmi itu. Tapi bisa juga ini menjadi awal daripada wasiat sidin. Nah, karena yang kita bahas ini adalah tentang penuntut ilmu. Jadi talibal ilmi itu bisa jadi i'rabnya itu munada nang dibuang huruf nidanya, bisa juga. Apa bunyi wasiat sidin? Alaika, lazimi oleh kamu, wahai penuntut ilmu, anta taharraza, bahwa engkau memelihara, anil ghibati, daripada ghibah, wa an mujalasatil miktsari, dan dari sakadudukan dengan orang yang miktsar, banyak pandir. Kawan baca dalail or bepandir hadiga kawan. Kawan baca nang la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, ni bepandiran bagi kisahan kada karuan. Orang banyak pandir kayak itu bang sudah. Wa qala, dan berkata si tuan guru nang berwasiat itu, innaman yukthirul kalama, sesungguhnya orang yang membanyakkan pandir, yasriqu, mencuri dia, umraka, akan umur engkau. Jadi orang yang banyak pandir tuh bila ikam kawani kada sadar kadanya mencuri amal ikam, mencuri umur ikam. Dipandirinya ikam sajam 2 jam hilang umur tuh. Dicuntannya ada karasaan sajam 2 jam juga pandiran kada karuan. Dalail maka kada tuntong membaca. Gara-gara takawan nang si banyak pandir tuh aja. Wa yudayyi'u, dan mensia-siakan itu orang, awqataka, akan waktu-waktu kamu.
Wa minal wara'i termasuk wara' ayyatajannaba bahwa menjauhi dia min ahlil fasadi daripada orang yang berbuat kerusakan dengan menggawi dosa, wal ma'asi dan orang nang maksiat, wa ta'tili dan orang nang menganggur. Ta'til menganggur. Tuh orang yang menggawi dosa dijauhi, orang yang menggawi maksiat dijauhi, orang yang menganggur dia juga. Menganggur tuh sia-sia umur kita. Menganggur itu apa nah? Gawiannya itu berpahala kada. Nah, caka diisi dengan ibadat, misalnya di warung, berendam di warung. Memang tuh kada berdosa, tapi itu menganggur, caka isi ibadat di warung napa hendak belanja. Selesai sudah belanja, caka mutalaah, taulihi ilmu, caka bersalawat, taulihi rahmat, caka beribadat, taulihi pahala. Nah itu. Fa innal mujawarata maka bahwasanya mujawarah berdekatan, mu'atsiratun memberi pengaruh, la mahalata pasti, la mahalata itu pasti artinya ada boleh. Bila kita dekat dengan seseorang pasti kedekatan itu akan berpengaruh. Kalau kita dekat dengan orang yang ahli rukuk, kayaknya kita bisa berukuk juga. Kalau kita dekat dengan ahli maksiat, kita akan bisa tegawi maksiat itu. Orang asal kalau bisa berpacaran, tak parah kalau nang bisa berpacaran, nang bisa berpacaran aja. Nah, itu bujuran kan. Orang ada bisa asal menguyak orang, kakawan orang nang mahir menguyak orang, tak uyak tujuh orang. Orang ada bisa berdusta, tak kawan orang nang pandir berdusta terus, bisa tuh berdusta juga. Karena itu ada dikatakan oleh baginda Nabi, almar'u ala dini khalilihi, seseorang itu atas agama teman dekatnya. Siapa nang teman dekatnya, itulah gambaran agama itu orang. Bila nang dikawaninya itu orang nang punya agama nang kuat, agamanya akan kuat juga. Bila nang dikawaninya itu orang nang katuju mutalaah kitab, katuju mutalaah kitab juga. Bila nang dikawaninya itu orang nang rajin belajar, katuju belajar juga. Tapi bila nang dikawaninya itu orang nang kulir belajar, itu pang sudah ada jauh kadenya. Wa yajlisa dan bahwa duduk dia mustaqbilal qiblati menghadap kiblat. Wa yakuna mustannan dan adalah dia mustannan mengikuti bisunnatin nabi dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yaghtanima dan dia mengambil keuntungan dakwata ahlil khair, doa orang yang punya kebaikan, seperti para ulama, para habaib datang guru-guru minta doa. Wa yataharraza dan dia menjaga diri an da'watil mazlumin, daripada doa orang yang teraniaya. Karena doa orang teraniaya itu kabul. Hati-hati kita jangan sampai waktu menuntut ilmu itu menganiaya orang, menyakiti kawan, mengganggu kawan. Akibatnya apa ikam diduakannya jadi kamu ada pintar jinya, pas ada pintar berumuran nih kam. Atau juga benar menyakiti kawan, manini rajang kawan, sakit hatinya, ada nang patah gigi orang kasihan dia.
Mahulut kawan tuh hati-hati juga ikam bilainya sakit hati menjerit di hatinya tulahan ikam noninya. Hati-hati ikam. Bila nang didoakannya kada baik kabul. Orang nang teraniaya tuh duanya tuh kada ada penghalat lawan Tuhan. Ada dihijab lawan Tuhan. Doakannya ikam ada pintar seumuran ikam ada pintar. Wahukiya dihikayatkan anna rajulaini bahwasanya dua orang laki-laki kharaja keluar keduanya fi talabil ilmi pada menuntut ilmu lil ghurbati bagi lil ghurbai ilal ghurbah ke negeri asing lil ghurbah ke negeri asing. Disyarah ghurbah itu ngaran negeri. Negeri asing. Jika kita orang Kalimantan nih keluar tulak ke Mesir atau ke Jawa menuntut ilmu. Kalau lalang artinya ke negeri asingnya tulak. Ada kabungin lagi. Tulak keluar daerah Jawa, Mekah, Hadramaut. Wa kana syarikaini fil ilmi adalah kedua orang itu syarikaini bersekutu keduanya bersama-sama keduanya fil ilmi pada ilmu. Bersama-sama keduanya pada menuntut ilmu di pesantren nang sama, gurunya sama, kitabnya sama, tahunnya sama, tulak beimbai, buliknya bang, faraja'a kembali keduanya, ba'da sinin sesudah beberapa tahun, ila baladihima ke negeri keduanya. Jadi tahunnya sama nih. Wa qad faqaha ahaduhuma sungguh alim salah satu dari keduanya. Saikung alim walam yafqahil akharu dan tidak alim yang lainnya. Nang saikungnya ada alim. Saikung alim, saikung kada. Bingung ay orang. Maka sama tulak. Beimbai, pesantrennya sama, gurunya sama, kitabnya sama. Nang saikong dipakai orang benar, hati orang condong aja kasih itu anak belajar, tulakan, buka majelis, buka pesantren. Nang saikong hingga manurih aja gawian di pasar aja, di pahumaan, di panurihan, begawi aja tuh kayak orang biasa aja tuh. Fata'ammala fuqaha'ul baldati maka berpikir orang-orang alim di negeri itu. Fata'ammala maka berpikir fuqaha'ul baldati orang-orang alim di negeri itu. Wasa'alu an halihima bertanya mereka tentang keadaan keduanya. Wa takrarihima dan maula-ulang dari keduanya kayak penggerang belajarnya anu guru siapa sama takrarnya maula-ulangi pelajaran Pak sama aja juga pada saat itu rajin aja tuh mutalaah juga wa julusihima dan duduk keduanya kayak penggerang dia adab nang berdua nang itu tuh nah sekalinya pa ukhbiru maka dihabarkan mereka ulama di negeri itu anna julusalladzi tafaqqaha bahwasanya duduknya orang nang alim tafaqqah itu nang jadi alim anna julusalladzi tafaqqaha bahwa duduknya orang nang jadi alim nito bihali takrari pada ketika maulang-ulang pelajaran karena adalah duduknya si nang jadi alim
mustaqbilal qiblati, mahadap kiblat. Wal misri, dan mahadap negeri. Alladzi hasalal ilmu fih, yang hasil ilmu pada itu negeri. Artinya mahadapnya tuna saikung tu beadab benarnya mahadap kiblat. Napa-napa ini mahadap kiblat, mutalaah mahadap kiblat. Amun belajaran pang kiblat murid itu kemana? Ka guru. Wanita. Jadi kiblat murid itu ka guru. Gitu. Mun belajaran tu menang pas itu ada menghadap kiblat. Jadi sekali lagi tuh murid tuh kiblatnya guru. Jadi waktu belajaran tuh di mana guru menghadap ke situ. Jangan membelakangi guru, nyata kada bari. Nyata kada beadab nyata. Wal akharu, dan yang satunya nang kada alim, kana adalah dia mustadbiral qiblati, membelakangi kiblat. Membelakangi kiblat. Kana mustadbiral qiblati adalah si nang kada alim nito, inya mustadbiral qiblati, membelakangi kiblat. Wajhuhu, wajah si orang nito, ila ghairil misri, ila ghairil misri, ke selain negeri, ke selain negeri nang inya menuntut ilmu di situ. Ya maksudnya itu tuh bukan negerinya, tapi orang-orang alim di negeri itu. Was'alul qaryatal lati kunna fiha. Tanyakanlah kampung nang kami di sana. Maksudnya bukan kampungnya, tapi penduduk kampungnya. Jadi di sini menghadap negeri aja. Maksudnya bukan negerinya, dihadapi ulama-ulama negeri itu. Nah, jadi di situ menghadap. Bila belajar ke ulama negeri itu, kita menghadap anu sidin, beradab lawan sidin. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Ikam megana di manakah? Menuntut ilmu misalnya ikam menuntut ilmu ikam ke Jawa, hormati ulama-ulama Jawa di situ. Jangan membanding-banding lawan ulama nang di Kalimantan Selatan. Ada apa-apa jadi Jawa nih, harat guru-guru di Kalimantan, harat guru sekumpul, harat macam-macam. Ada boleh. Ada berkah ilmu. Tolak kayak Hadramaut, ada apa-apanya ulama Hadramaut nih. Lawan guru-guru di Kalimantan, guru di kampung, ada yang sampainya ulama-ulama sini. Oh, ya. Ada boleh. Kayak apa hendak dapat ilmu. Itu banyak orang yang terjebak dalam membanding itu. Jadi hatinya tuh membelakangi kepada ulama-ulama di negeri nang inya, tapi hendak mengaji di sana. Tapi ulama-ulama nang di negeri itu kada dihormatinya, dibelakanginya. Karena terlalu fanatik mungkin dengan ulama nang, misalnya orang di Kalimantan Selatan ini kan idolanya guru sekumpul misalnya. Karena inya idolakan benar guru sekumpul, tolak ke Jawa. Ada apa-apanya ulama Jawa ini sekalinya. Tolak ke Hadramaut, ada apa-apanya ulama Hadramaut ini. Tolak ke Mesir, kayak apa anak dapat ilmunya?
Aya pahanak dapat ilmu nang kayak itu pikiran. Dan banyak orang terjebak seperti itu. Wajahnya itu kada menghadap ulama-ulama negeri itu. Wajah itu hati. Hatinya kada menghadap jurang. Bila kita mengaji ke manakah kita kosongakan hati ini. Nyaman orang maisi hati ini. Lawan setiap ulama itu pasti ada punya ilmu nang khususiat sidin. Baik pahamannya, baik zauk rasanya. Dah kawa kita hendak nang merendahkan orang, meremehkan orang. Lalu mbak sudah kaya itu, fattafaqal ulama wal fuqaha'u, sepakatlah ulama wal fuqaha'u dan tuan guru maka sepakatlah ulama dan tuan guru annal faqiha, bahwasanya nang alim nito nang alim nito faqaha, dia jadi alim bi barakat istiqbalil qiblati, dengan berkat menghadap kiblat. Idh huwa sunnatu, karena huwa bermula itu menghadap kiblat. As-sunnatu, sunnat fil julusi, pada ketika duduk. Illa inda darurati, kecuali ketika darurat. Satu, sebabnya kenapa ini itu alim. Karena ini bila duduk mutalaah, ini menghadap kiblat. Nang saurangan tuh. Kalau belajaran menghadap guru. Wa bi barakati du'ail muslimin, dan dengan keberkahan doa orang Islam. Apalagi ulama-ulamanya. Jadinya dia misalnya mengaji di Jawa, nya datang ke ulama-ulamaan di situ. Arti wajah itu menghadap tuh. Minta doa segera dapat ilmu yang bermanfaat. Beizin lawan saya wilayahnya. Beizin lawan orang-orang yang di wilayah situ. Akhirnya orang mendoakan mudahan ulun dari Banjar, nitulah ke Jawa sini guru ay hendak minta doa. Datang Habibna ada di sana, ulun dari Banjar, dari Kalsel hendak di sini hendak menuntut ilmu. Datang itu menghadap, artinya Painal Misra, maka bahwasanya satu negeri, satu kota, Mesir itu negeri maksudnya. Bainal Misra, maka bahwasanya satu negeri, la yakhlu, tidaklah sunyi, anil ubad, daripada ahli ibadat, wa ahlil khair, dan ahli kebaikan. Ini itu arti menghadap tuh. Datang guru yang ada di sana, datang Habibna ada di sana minta doa. Jangan seorang begena di kampung orang kada tahu menahu. Aku cukup aja sudah guru di kampung kok. Aku sini kisah nang satu tumat saja, ada pengalamannya, cari pengalaman mengaji di benua orang. Dah. Ya apa hendak dapat ilmu nang bermanfaat nih tuh. Nah artinya di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Entahkan tuh. Ikam berpijak di Jawa, junjung langit nang di Jawa situ. Ulama-ulamanya dihormati, tokoh-tokohnya dihormati, habib-habibnya dihormati, dijunjung ditinggiakan, dimuliakan. Jangan seorang yang menjadi langitnya. Aku sudah harat di Kalimantan sana, guruku harat sudah. Guru sekumpul, guru apa ada apa?
haulnya haji jutaan, di sini mana ada? Oh, jar misalnya. Nang dibanggakan ampun seorang. Membanggakan orang juga. Tazahiru maka bermula yang zahir anna abidan minal ubad bahwasanya orang yang ahli ibadat minal ubad daripada orang-orang yang ahli ibadat naknya datangi toh da'a mandua akan lahu bagi dia bilail di malam hari datangi kamu anu tuan guru di situ di mana kah doakanlah tapi datang tuh jangan tangan 10. Saya kira orang kegenangan ingat guru nah doakan apakah doakan ulun gurulah dapat manfaat dibungin nih ada guru asad ada guru jidan ada guru datangi doakan apakah nda doa sekira tengah malam bangun mendoakan atau guru firman kedatangi juga ada tahu wae kan bayam bagi maka seyogianya li talibil ilmi bagi penuntut ilmu alla yatahawana bahwa tidak memperenteng bil adabi dengan adab wasunani dan sunnah kayak duduk menghadap kiblat itu sunnah kayak adab-adab kita mailangi guru-guru yang ada di benua di mana kita menuntut ilmu itu adab. Mikam sekarang ini mengaji dibungin, hormati guru-guru nang di sini, minta doa lawan guru-guru. Fa inna man tahawana bil adab bahwasanya orang yang memperenting bil adabi dengan adab hurima ditegah dia as-sunana akan sunnah. Gara-gara kita ada beradab lawan guru-guru kita, berapa banyak sunnah nang kita kada dapat taufik hidayah menggawinya. Jadi kan periksa saja kenapa kita begitu berat sembahyang duha, bahkan kada tegawi duha. Padahal nah tontong belajar ini masuk waktu duha sudah berat qabliyah ba'diyah berat kakawanan bewirid berzikir kan sunnah ma'amalakan wirid zikir-zikir sunnah kakawanan wallahu alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar berat muntung beungap kakawanan bersalawat membaca dalail berat muntung beungap anda guring aja atau hendak mahayal aja. Kenapa nih muntung nih ditegah daripada ma'amalakan sunnah? Belum lagi nan tahajudnya kita nih. Napa sebabnya? Nih salah satu sebabnya nah mungkin kita itu memperenteng adab. Kayak apa adab kita lawan guru-guru di sini? Akhirnya madat atau bantuan Tuhan ke kita tuh kada datang. Tuhan kada memberi kita taufik hidayah untuk mengamalkan sunnah. Maka waman tahawana bisunani siapa memperenting dengan sunnah karena ujung-ujungnya apa hurima ditegah dia al-faraidha akan yang wajib. Karena katuhukan
sudah tak biasa hajanya kada menduha, tak biasa hajanya sudah kada qabliyah ba'diyah zuhur misalnya. Ujung-ujungnya napa? Nang asal qabliyah ba'diyah jangan kepremehnya. Tagawi gak kada kah? Ujung-ujungnya tertinggalkan zuhurnya biasa-biasa aja juga. Kada ada menyesal, kada ada sadih. Nah itu artinya menganggap remeh sudah. Gawi ya, tapi tak jam 5 kada sedih-sedih ya. Asalnya menganggap remeh aja sembahyang sunat subuh, pada pahalanya lebih baik daripada dunia dan isinya. Sembahyang sunat sebelum subuh tuh dianggap remeh olehnya, nang tagawi kakada kanyanya. Ada bapak. Akhirnya napa kenanya? Karena terlalu menganggap remeh lawan sunat subuh, sembahyang subuhnya dianggap enteng aja tuhnya. Nangnya malandau, biasa-biasa aja. Hari libur, karena si santri ini banyak benar kada menggawi sunat subuh, hanya ada perhatian. Akhirnya sembahyang subuhnya aja jam 7 kah, jam 8 kah, biasa-biasa aja ini. Bila memperinting sunnah, karena membawa kepada memperinting nang wajib. Subuh tu jam 7 kah jam 8 kah, biasa-biasa aja. Kada ada sedih di hati, kada ada takutan dapat hukuman Tuhan tu ada deh. Biasa-biasa aja ini. Wa man tahawana bil faraidhi, siapa memperinting dengan nang wajib. Ibarat subuh tuh jam berapa kah? Jam 7 kah, jam 8 kah, jam 9 kah? Hurimal akhirata, ditegah dia al akhirata, akan kebahagiaan akhirat, surga maksudnya. Ditegahkan akhirat itu maksudnya surga. Wa ba'dhum qala, sebagian ulama berkata, ini nang man tahawana bil adab hurimas sunan wa man tahawana bis sunan hurimal faraid. Ujar sebagian ulama, hadza haditsun, ini hadis, bukan perkataan ulama, ini hadis an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daripada baginda Nabi. Jadi kamu aja seorang merasakan kayak apa? Aku ini pindah mengulir bener, nggawi duha mengulir, menggawi qabliyah ba'diyah sembahyang kulir, apalagi tahajud. Kalau kita kada beradab, itu aja pungkalannya tak. Wayam bagi seyugianya ayyukthira, bahwa memperbanyak si penuntut ilmu as-salata, akan sembahyang, terutama sembahyang duha. Ada kau tahajud duha barang lah, duha itu biar 2 rakaat. Jadi jangan sembahyang 5 waktu aja. Seorang penuntut ilmu tuh sembahyang tuh jangan nang 5 waktunya aja. Harus memperbanyak sembahyang. Sembahyang duha itu menarik rezeki batin, ilmu, ma'rifat. Rezeki zahir, duit. Wa yusalli, dan dia sembahyang salatul khasyi'in, akan sembahyang urana khusyuk. Kayak bewitir, orang penuntut ilmu mesti bewitir. Innallaha witrun yuhibbul witra. Allah tuh witir ganjil satu. Allah suka nang ganjil. Jadi bila kita mengamalkan witir, Allah suka lawan kita, Allah cinta lawan kita, maka ilmu akan mudah kita dapatkan.
Fa inna dzalika, maka bahwasanya yang demikian itu sembahyang dengan khusyuk, aunun, sangat membantu, alat tahsil, atas menghasilkan ilmu, wa ta'allumi, dan mempelajari ilmu. Wa unsyidtu, disairkan aku. Wa unsyidtu, disyairkan akan aku, ujar pengarang kitabnya. Syair itu li Syekhil Jalil, bagi syekh yang besar, Az-Zahidi, yang zuhud, Al-Hajjaji Najmuddin Umar bin Muhammadin An-Nasafi. Hajjaj Najmuddin, gelar sidin Najmuddin, bintangnya agama, ngaran sidin Umar bin Muhammad An-Nasafi. Syairnya apa? Kun lil awamiri wan nawahi hafidha. Kun, jadilah engkau, lil awamir, bagi perintah, wan nawahi, dan larangan, hafidha, memelihara. Itu penuntut ilmu itu mesti napa nang disuruh dipelihara, terus diamalakannya. Baik suruh itu suruhan nang keras, bila kada digawi berdosa itu wajib, atau suruhan itu nang kada keras, bila menggawi diberi pahala, bila kada menggawi kada apa-apa, itu sunnat. Seorang penuntut ilmu bagi perintah, baik nang wajib, baik nang sunnat, warnawahi, dan larangan kayak itu juga. Ada nang keras, haram hukumnya, atau nang kada keras, itu makruh. Tapi dilarang juga, artinya kada dikatujui orang, tapi digawi kada berdosa. Nang kaya guring imbas subuh, iyalah. Nah, itu kada berdosa, kada guring habis subuh tu. Tapi Tuhan kada katuju. Matinya bila diamalkan guring habis subuh tu, karena Tuhan kada katuju, lalu dimiskinakan Tuhan, kada mau sugih. Guring habis asar, Tuhan kada katuju, tapi kada berdosa kada. Bila nang orang tu maamalakan guring habis asar, paling-paling enak akalnya bisa diambil Tuhan, dicabut Tuhan. Sehingganya dia kayak orang gila lagi. Atau kada gila, lali, palupa, kada peingatan. Wala salati, dan atas sembahyang, muadhiban wa muhafidha. Muadhiban, mengakali, wa muhafidha, dan menjaga. Jadi sembahyang itu dijaga. Apalagi seorang sebagai penuntut ilmu, ini hari libur parakna, bujur-bujur di benua, jangan anak berjalanan aja. Jaga sembahyang itu sebagai penuntut ilmu tuh. Ini kada hari libur orang berjalanan aja, kalanggar kada, ke masjid kada ada kelihatan ciri penuntut ilmu tuh kada ada. Mati di pasane sidin nih penuntut ilmu tuh, nah sembahyang tuh muadhiba, mengakali, wa muhafidha, menjaga. Kalau perlu berani kami berdahulu tulah kelanggar ke masjid. Nah, tuh orang himong, orang kampung bepala juga aja. Kekanakan kampung kami disekolahkan ke pesantren. Himong. Bahari kami bila bulan puasa tuh jam 2, jam 3 di masjid langgar kampung tuh, pergerakan. Jam telah menunjukkan jam 2. Dilanggar aja bang, habis tadarus tuh. Habis tadarus dilanggar aja. Wadah-wadah ada masih pas nang berbuka puasa tuh. Jadi bagaimana dilanggar habis tadarus tuh. Bahari rame orang tadarusan, langgar-langgar. Wah ini bulan puasa,
bergisir sudah. Bulan puasa ampih tadarusan dilanggar. Baalilian, alili, kambang sarai, balalatupan, bapamarcunan. Bahari itu bila malam hari raya itu orang dilanggar di masjid bertakbiran Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai tengah malam jam 12, jam 1 rame. Sambil nang orang tuaannya tuh menerimakan zakat fitrah. Kakanakannya tuh bertakbiran, bemik, bergantian. Wah ini pergeseran sudah. Langgar masjid sunyi. Di jalan-jalan banyak orang. Di jalan banyak. Marcon ada nang sekian ratus juta habis. Mundi berapa itu miliaran ada tuh duitnya tuh. Langit di kota berapa itu tarang sama laman suntuk. Apa ada nang harganya berapa 100.000 nang diterbangkan itu. Miliaran duitnya tuh. Masjid kosong, langgar kosong, balalatupan di jalan, bemarcon, kisah menampakkan kemenangan. Marilah kita rayakan hari kemenangan. Menang napa itu? Menang napa? Kalah itu. Kalah. Ujar iblis, ujar setan. Nggak mesti merayakan kemenangan, padahal kalah. Tawakan syaitan. Malaman begadang hari raya, malam hari raya. Ujung-ujungnya napa? Subuh kada kau berbuat. Itu. Jadi santri itu harus janganlah umpatan gaya orang. Jaga sembahyang. Baik sembahyang wajib, sembahyang sunat. Watlub ulum syar'i, tuntutlah olehmu ilmu syariat, ilmu agama. Wajhad, dan bersungguh-sungguhlah kamu. Wasta'in, dan tuntutlah pertolongan. Sekira dapat ilmu nang agama tadi. Wasta'in, dan tuntutlah pertolongan. Carilah pertolongan. Sekira dapat ilmu syariat itu. Bitayyibati, disarah ay bil a'malis salihati, dan amal saleh. Jadi hendak dapat ilmu sangat membantu kita beramal saleh. Ya nang sembahyang sunat, sembahyang duha, apalagi tahajud, orang nang tahajud itu ilmunya tarang banget tuh, Bang. Tarang. Ikam bila menuntut ilmu dengan sungguh-sungguh sambil dibarengi dengan amal saleh di dalam ngaran tayyibat. Asal tayyibat itu artinya yang baik. Wasta'in bit tayyibat, tuntutlah pertolongan. Bantui sekira artinya dapat ilmu itu bit tayyibat, dengan yang baik-baik. Itu asal arti tayyibat itu yang baik-baik. Syarahnya apa? Yang baik-baik itu bil a'malis salihati, dengan amal saleh, wal akhlaqil mardhiyati, dan akhlak yang diridai, akhlak yang disenangi oleh Tuhan. Nah, bila ikam nang kaya itu menuntut ilmu, tasir, jadilah kamu faqihan, kurang alim. Hafizan, nang hafal lagi ikam.
hafal napa? Karena hafal Quran, hafal Quran. Karena hafal hadis, hafal hadis. Karena hafal kitab jurmiyah, hafal jurmiyah. Asal tadi gawiannya dibantu tadi, sembahyang dijaga, bersungguh-sungguh menuntut ilmu, jangan orang guring aja. Dan dibantui itu dengan akhlak nangrit, terpuji, amal saleh, naikam. Was'al ilahaka, minta oleh kamu akan Tuhan. Hifdzika, akan terpelihara hafalan engkau. Minta ilahaka akan Tuhan, hifdzika, terpelihara, hifdzika, hafalan engkau. Sehingga kada hilang, amun dipelihara Tuhan kada mau hilang hafalan kita. Amun nang kada dipelihara Tuhan, hafalan kita ini hilangan. Raghiban fi fadlihi, gemar pada karunia-Nya. Fallahu khairun hafidha, bermula Allah khairun hafidha, sepaling baik orang yang memelihara. Waqala, berkata Umar An-Nasafi, nang di atas tadi. Waqala, dan berkata Umar An-Nasafi, ati'u, taatlah oleh kalian. Wajiddu, bersungguh-sungguhlah kalian. Wala taksalu, janganlah malas kalian. Wa antum ila rabbikum turja'un, kalian ila rabbikum, ke Tuhan kalian, turja'un, selagi dikembalikan kalian. Ini masanya kita bersungguh-sungguh. Umur semakin hari semakin berkurang. Semakin hari semakin dekat kali yang kubur. Semakin hari semakin parah lawan habis umur. Ini nih. Semakin hari semakin dekat waktu kita kembali kepada Allah. Wala tahja'u, dan jangan kalian guring. Jangan banyak guring artinya. Wala tahja'u, jangan guring. Maksudnya jangan banyak guring. Fakhiyarul wara, maka sepaling baik orang, qalilan minal laili ma yahja'un, sedikit sekali minal lail, dari malam hari, ma yahja'un, sesuatu yang tidur mereka. Orang-orang baik itu malam sedikit guring. Kalau guru sekompol itu sih bilang ada guringnya seben malam, tapi ini guru kalau pengasuh tuh sajam aja guring, guru bahit digambar tuh sajam aja semalaman. Tapi orang gak ada guring mutalaah, beribadah. Amun seorang gak ada guring, bepepandiran wara, begegayaan wara, atau menonton HP kawan nang culas nito, disuruh sudah tahu kumannya bahapi kada boleh tidak bahapi, lalu ay tah malam memutarna menonton kekawanan sakamaran juga, sama dosanya nito, berdosa aja, ay berdosa, ikam ada taat peguruan, memang asal hukumnya bahapi itu kada ada larangan.
Tapi dosanya itu mendatang di mana nang asalnya boleh timbul berdosa. Pertama ikam kada maasi lawan perguruan. Nang kedua mungkin ikam nang dilihat di HP itu nang kada karuan. Sakamaran berdosa kenapa? Kenapa? Karenanya mendukung ar-ridha bil maksiyah, maksiyatun ridha dengan maksiat hukumnya. Apalagi mancis HP di wakaf pesantren. Ada mencundan dan itu betakon Pak. Ikam makan ikam nih aja sudah disubsidi. Makan ikam aja sudah subsidi sini. Apalagi nang listriknya, banyu lidingnya, udah tuh banyu liding tuh. Aku sempat bayar nang liding ini 3 juta sebulan. Dan listrik sempat juga waktu belum dibantu tuh, berapa juta kan sebulan listrik. Di rumah aku tuh aja ada mayu, rumah aku tuh aja tuh aku belain ada 4 pesantren rumah tuh 200.000 mengisi pulsa sebulan tuh. Kali nang banyak nang ini kan. Ada si utuh nih tuh mancis HP. Bepadah kada mencuntan lah nih tuh. Pikirkan itu ikam. Ayah pahandak bermanfaat ilmu. Aku ini kada menyumpahi kada. Aku ini menjelaskan. Wa yanbaghi ay yastashiba daftaran ala kulli halin liyutali'ahu. Seyogianya bahwa menyertakan si penuntut ilmu daftaran akan daftar ala kulli halin atas setiap keadaan liyutali'ahu untuk dia mutalaahi. Kalau berdaftar hari ini nangku mutalaahi jurumiyah, kayak siang kumatalaahi kasyifatus saja, kadaftar adalah berdaftar suah, napa nah handak aja, tugin untung juga ditimbul kehendak juga, ada nang ada timbul handak sama sekali mutalaah nih. Wakila dikatakan orang malam yakunid daftaru fi kummi lain kum malam yakunid daftaru barang siapa tidak ada daftar fi kummihi pada kumnya. Asal kum itu lengan baju, maksudnya kantong, jadi ya aja juga wene. Karena orang-orang itu lengan baju itu genal, lebar, kau menyimpan macam-macam. Genal, Pak, ada tamu waktu di Arab di Makkah tuh, orang Maroko, orang apa tuh, orang genal. Ini 2 kali lipat ini genalnya Jadi kau di ada di kantong kah, ngapakan sini juga, jadi kada kayak ini. Ini kantong lah. Barang siapa tidak ada daftar pada kumnya, asati lengan baju maksudnya kantong, lam tathbutil hikmatu fi qalbihi, kada tetap hikmah pada hatinya. Hikmah itu ilmu nang bermanfaat. Wa yanbaghi ay yakuna fid daftari bayadun. Seyogianya bahwa adalah pada daftar itu bayadun, putih. Daftar itu maksud daftar nang pelajaran ada tertulis. Lawan daftar itu secara umumnya buku kecil, buku halus itu daftar. Itu secara umumnya di situ menulis jadwal kita, di situ kita menulis hikmah-hikmah nang kita dengar dari guru-guru kita. Jadi daftarnya itu harus bayadun, putih, maksudnya kosong. Jangan sanono bawa buku halus.
isinya surat cinta beretaan. Maksudnya itu buku halus. Jadi waktu nang ada Habib kah datang, ada Syekh kah datang, waktu guru kah waktu belajaran catat. Amun kada dicatat kehilangan. Daftar tuh buku halus. Wa yastashibul mihbarata, dan dia menyertakan mihbar, wadah tinta. Bahari orang bermihbarah bang, karena orang pakai buluh aja, buluh paring misalnya, cacap orang kalau ada tinta tuh tulis. Wah ini nyaman sudah, kada lagi mihbarah tuh, pulpen aja, ada tintanya sudah. Untuk apa? Liyak tuba masami'a, supaya dia menulis. Liyak tuba agar dia tulis masami'a, sesuatu yang dia dengar daripada guru-gurunya. Nang kada di kitab penjelasan guru, tulis. Nang seorang dirasa-rasa kada paham atau di kitab tuh kada ada tulisannya, nah ada cuma penjelasan guru dari mulut sidin, nah catat. Waqad dzakarna, sungguh kami telah menyebutkan haditsa Hilal bin Yasarin, hadis Hilal bin Yasar. Ada kalau hadis Hilal semalam, hadis Hilal bin Yasar itu ada hadisnya. Nomanan di halaman 77, ujar Nabi kepada Hilal bin Yasar, hal ma'aka mihbarah? Faqultu ma ma'i mihbarah? Faqala Nabi, ya Hilalu la tufariqil mihbarah fa innal khaira fiha wa fi ahliha ila yaumil qiyamah. Nah, di halaman 77 tuh Hilal bin Yasar tuh disuruh Nabi, ya Hilal jan Nabi, la tufariqil mihbarah, jangan ikam pisahi mihbarah tuh, wadah tinta ya pulpen, karena di pulpen itu ada tintanya kan. Maka kebaikan ada pada pulpen itu dan pada ahlinya pulpen itu sampai hari kiamat. Kemudian faslun fi ma yurithul hifdha wa fi ma yurithun nisyana. Ini pasal tentang sesuatu yang mewariskan pahapalan dan sesuatu yang mewariskan palupa kada ingatan. Nah, ini bab pasal selanjutnya tentang sebab-sebab kuat hafalan dan sebab-sebab nang maulah kita kada ingatan. Itu penting juga untuk penuntut ilmu. Al-Fatihah.